ស្វាគមន៍មកកាន់ Channel English Mentor ថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តមេរៀនទី10ដែលស្ដីអំពីpresent simple of simple verb ក្នុងទម្រង់ questions គេ question form នៅក្នុងទម្រង់ question form នេះយើងចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹង yes no questions អញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមពី yes no questions សិនបាទ present simple of simple verb នៅក្នុងទម្រង់ questions ហើយ question របស់យើងដូចយើងបានសិក្សាមកហើយគឺយើងមាន yes no question ហើយនិង WH question អញ្ចឹងទី1គឺយើងនិយាយអំពី yes no question សិនតើវាមានទម្រង់បែបដូចម៉េចទៅ Okay let's start ទម្រង់ yes no question នៅក្នុង present simple យើងផ្ដើមឡើងដោយ do ហើយនឹង does ចំពោះ do នេះគឺប្រើជាមួយនឹង I ជាមួយនឹង you ជាមួយនឹង we ជាមួយនឹង they do I do you do we do they do I មកបន្ទាប់ពី do I មកយើងប្រើជាមួយនឹង verb បាទ do I ជាមួយនឹង verb ហើយនឹង object បាទខ្ញុំដាក់ក្នុងរង្វង់កញ្ចក់នេះមានន័យថាយើងអាចប្រើជាមួយនឹង object ឬក៏អត់មាន object បាទពេលខ្លះយើងអត់មាន object ទេពេលខ្លះយើងមាន object បានន័យថាមានកម្មបត្តិ So in yes no questions we use do or does to make questions. Do I? Do you? Do we? Do they? Do I verb? The answer is yes, you do. ចម្លើយនោះគឺ yes, you do. No, you don't. No, you don't. Do you? Do you verb plus object or sometime without object? Yes, I do. No, I don't. Do we plus verb an object or sometime no object? Do we យើងប្រើជាមួយនឹង verb ជាមួយនឹងកម្មបត្តិប៉ុន្តែជួនកាលក៏អត់មានដែរកម្មបត្តិបាទចម្លើយគឺ yes we do no we don't do they plus verb plus object yes they do no they don't okay let's go to example example ឧទាហរណ៍ do you like it do you like it do you like it the answer is yes I do no I don't do you like it មានន័យថាអ្នកចូលចិត្តវាឬទេបើយើងចូលចិត្តយើងឆ្លើយថា yes I do ប្រសិនបើយើងមិនចូលចិត្តនោះយើងឆ្លើយថា no I don't no I don't do you like it yes I do no I don't do I look good do I look good
Yes you do No you don't បាទ Do you look good មិន Do I look good មិនន័យថាខ្ញុំមើលទៅល្អទេខ្ញុំមើលទៅស្អាតទេបាទ Yes you do បានន័យថាអ្នកឯងមើលទៅល្អ Yes you do No you don't អ្នកឯងមើលទៅមិនល្អទេឥឡូវនេះ Do we love the food Do we love the food Do we Yes we do No we don't Yes we do No we don't តើអ្នកចូលចិត្តតើយើងចូលចិត្តអាហារនេះទេពួកយើងចូលចិត្តយើងឆ្លើយថា Yes we do ប្រសិនបើមិនចូលចិត្តយើងឆ្លើយថា No we don't Do we love food Do we love the food Yes we do No we don't Do they usually have breakfast in the restaurant Do they usually have breakfast in the restaurant Yes we do Yes they do No they don't បានន័យថាតើពួកគេចូលជាទូទៅញ៉ាំជាធម្មតាញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកនៅក្នុង restaurant មួយនេះឬទេនៅក្នុងអាហារដ្ឋានមួយនេះឬទេចម្លើយគឺ Yes we do បានន័យថា Yes they do មានន័យថាពួកគេញ៉ាំនៅទីនេះ No they don't មានន័យថាពួកគេមិនញ៉ាំនៅទីនេះទេ Do they usually have breakfast in the restaurant អង់គ្លេសអានថា restaurant ដល់ពេលអាមេរិកអានថា restaurant Okay Do they usually have breakfast in the restaurant No they Yes they do No they don't Yes they do No they don't Okay Do you understand everyone Okay let's go to does តើយើងប្រើ does នៅពេលណា Okay ចំពោះ he she and it យើងប្រើ does វិញយើងអត់ប្រើ do ដូចជា I you we they ទេដូច្នេះយើងមាន does he verb and object Does he verb and object Okay The answer is yes he does No he doesn't Does យើងអានថា Does he and verb and object Yes he does No he doesn't Yes he does No he doesn't Does she verb and object The answer is ចម្លើយវិញគឺ Yes she does No she doesn't Does she verb object Yes she does No she doesn't Does it verb and object Yes it does No it doesn't No it doesn't Yes it does No it doesn't Okay let's go to example now Okay before going to example please subscribe if you want to get another lessons in the next video and please like if you like the lessons you are learning now សូម subscribe ប្រសិនបើអ្នកចូលចិត្តបើអ្នកចង់បន្តការរៀនបន្តទៀតនៅវីដេអូក្រោយនៅមេរៀនបន្តទៀតដែលខ្ញុំនឹងផុសនៅក្នុងវីដេអូក្រោយប្រសិនបើអ្នកចូលចិត្តសូមចុច like ផងបាទសូមអរគុណ Thank you Let's go to example right now យើងបន្តទៅ example Okay example Does he live in New York Does
he live in New York ចម្លើយនោះគឺ yes he does no he doesn't does he live in New York តើគាត់រស់នៅក្នុងទីក្រុង New York ឬកន្លែងនេះគឺយើងឃើញហើយយើងប្រើ does he live កិរិយាសព្ទធម្មតាអត់មានបន្ថែម s ឬក៏ es ឲ្យទៀតទេនៅក្នុងសំណួរគឺ does he live in New York the answer is yes he does no he doesn't ចម្លើយគឺបាទគាត់រស់នៅទីក្រុង New York ឬក៏ចាគាត់រស់នៅក្នុងទីក្រុង New York ចម្លើយនោះគឺ yes he does បើមិនរស់នៅទេយើងថា no he doesn't ចំណែក she does she often run in the morning does she often run in the morning យើងមើលrun របស់យើងអត់មាន s ឬក៏ es ទេនៅក្នុងសំណួរបាទដោយសារ does វាមាន es ស្រាប់ហើយដូច្នេះ run អត់មាន es ឬ s ទេគឺអត់មាន s ដូចជានៅក្នុងទម្រង់ស្របនោះទេចម្លើយគឺ yes she does no she doesn't does she often run in the morning yes she does no she doesn't តើនាងជារឿយៗរត់នៅពេលព្រឹកឬទេ yes she does បានន័យថានាងរត់ no she doesn't បានន័យថានាងមិនរត់ទេ does it like biscuits does it like biscuits yes it does no it doesn't yes it does no it doesn't does it like biscuits តើវាចូលចិត្តនំ biscuit ដែរឬទេបាទនំ biscuit គឺជានំផ្អែមនំដាក់ក្នុងកំប៉ុងបាទដាក់ក្នុងប្រអប់កំប៉ុងឬក៏ប្រអប់អីផ្សេងៗបាទមូលតប៉ែតមូល biscuits okay does it like biscuits the answer is yes it does no it doesn't yes it does no it doesn't does Mary come from USA does Mary come from USA បាទ Mary ក៏ជាដូចជា she ដែរដូច្នេះគឺប្រើ does come យើងអត់មាន s ទេនៅក្នុងទម្រង់ស្រប comes មាន s តែក្នុងទម្រង់សំណួរគឺអត់មាន s នោះទេដូច្នេះ does Mary come from USA does Mary come from USA the answer is yes she does no she doesn't yes she does no she doesn't okay ដូច្នេះនៅក្នុងទម្រង់សំណួរយើងប្រើ do សម្រាប់ I you we they does សម្រាប់ he she it នៅក្នុងទម្រង់សំណួរនេះកិរិយាសព្ទមិនមាន s ឬក៏ es ទេទោះបីប្រើជាមួយនឹង he she it ក៏ដោយសារ does វាមាន es ហើយស្រាប់ហើយវាមាន es ជំនួសឲ្យ verb ទាំងអស់នោះហើយដូច្នេះនៅក្នុងទម្រង់សំណួរគឺគ្មាន s ឬក៏ es ទេចំពោះកិរិយាសព្ទដែលប្រើជាមួយនឹងបរិបទទី3ឯកវចនៈ so we don't use s es with verb with third person singular subject in questions we only add s es in positive form but in questions we don't add s or es to the verb we only use the verb without s es the base form of verb
Okay. Do you understand everyone គឺថាយើងមិនប្រើ s ឬក៏ s ទេយើងចាំនៅក្នុងទម្រង់សំណួរចំពោះកិរិយាសព្ទតែប្រើជាមួយនឹង he she it តែយើងប្រើ does មិនប្រើ do ដូចជា I you we they ទេបាទសំណួរនេះគឺស្ថិតនៅក្នុង yes no questions yes no questions ចម្លើយវាមានតែ yes ហើយនិង no នោះទេពិតគឺ yes no គឺមិនពិត Okay got it Okay that's all for today okay please subscribe if you want to go on another lessons in the next video and and please like if you like the video and like the lesson you are learning now thank you for watching see you again in the next lessons សូមអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាជួបគ្នានៅមេរៀនក្រោយ Goodbye